tänases osas. Nüüd, kus meil läheb Euroliidus nii hästi, et kõik lehmad isegi Poolasse müüakse, et sealt tulevikus piim tagasi osta, siis kuidas teile meeldiks juua Eesti Pepsit? See on meie kaubandusvõrgus müüdav Pepsi nimeline limonaad. Eestimaal on Pepsit valmistatud aastast 1978, kuid selle tootmine lõppes siin aastakümneid tagasi. Eesti Pepsi valmistamiseks on sul tarvis mida? Sellist 1980. aastate keskpaigast pärit algupärast Pepsi pudelit, mis on valmistatud firmas TET, mis tähendab Tartu ehitusmaterjalide tehast. Sildi peal on kirjad Tallinna karastusjookide katsetehas, jooge jahutatult ja hind pudelita 35 koopikat. Osta kui odav. Täna leiad sa poest väga harva nii eestikeelse sildiga tooteid kui see Nõukogude okupatsiooni ajast pärinev isend. Ja keerame siin pudeli tagurpidi ja see on tõesti tühi. Ei mingit tüssamist. Siin on meil siis kõrvuti Eesti Pepsi ja Poola Pepsi. Mis nüüd juhtuma hakkab? Sul on tarvis trehtrit, sellist, ja siis läheb sul tarvis algupärast vähemalt 30 aastat vana plekist pudelikorki, mis loomulikult ei pea olema nii roostes kui see siin, kuid mis sobib meie pudelile nagu rusikas silmaauku. Just. Keerame korgi kaamerata ees lahti. Ei mingit pettust, mullid on sees. Aseta trehter pudelisse, nii et trehtri peenem ots läheks pudelisuust sisse. Nüüd aga vala pudelis olev jook tühja pudelisse. Just niimoodi. Ja palun väga. Pikkade aastakümnete järel hoiame väikeste mööndustega küll käes pudelitäit ehtsat Eesti Pepsit. Nii lihtne see ongi. Nüüd kork peale ja valmis. Eesti Nokia otsimisest ei ole meie peavoolumeedias, mis tavaliselt ikka kiidab suuri ja vägevaid ideid ja laidab väikekodanliku põlve otsas nokitsemist, pikka aega midagi lugeda olnud. Nüüd aga nägite, kuidas saab Poola Pepsist Eesti Pepsi. See on umbes samasugune trikk nagu Eesti piimast saab Poola piim. Ainult vastupidi. No äkki on siis Eesti Pepsi meie uus Skype, mis maailma vallutab, mis meie võileibadele kalamarja peale või toob. Aitäh kõigile kaasa mõtlemast ja jäta meelde, et koolas on selliseid aineid, mis suures koguses tarbides ei mõju inimesele just kõige paremini. Näeme taas!